To tak jakby Bunga wszedł i tam pierdolił takie rzeczy. Tylko mi się nie chce słuchać, naprawdę. I w kółko to samo, w kółko raz by powiedział, że chuj ci w dupę wader z cyferu pierdolone i chuj. Ja mogę sam na siebie tak powiedzieć, bo na mnie takie prostackie zagrywki nie działają. Mój układ nerwowy jest całkiem w porządku. Tylko mnie kurwa wkurwia bardziej Amigo. Że on się uważa za, mówi na kogoś, że ktoś jest popierdolony, ty wader jesteś pojebany, no. Chodzi Romusz, a on do Romusza mówi, ty jeboj wadersa tego kurwa, tak bez przyczyny, nie? No i chuj sobie siedzi, a ten kurwa napierdala, ten głupi Romuś, no. Tak jak Bungę wysłać tam w realu po coś, no. I kurwa jego to kurwa bawi. Przecież on tu nie powinien mieć, bo ja Romusia mogę słuchać tam, bo on jest upośledzony, no to kurwa okej, nie? To tam kurwa ja się na niego nie denerwuję. Ale kurwa, żeby tak administrator kurwa ludzi człowiekiem upośledzonym manipulował, żeby syf robić na tym pokoju, żeby syf robić, no to jest kurwa, co z niego za administrator? Ludzie. To jest dziecko kurwa upośledzone ten Romuś.